Республикӕйы донсыгъдӕггӕнӕнты фылдӕр хай нӕ кусы. Уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу, куыстуӕтты чъизи дон кӕлы Теркмӕ. Специалисттӕ хъаст кӕнынц, дызӕрдыггаг нӕу уый, ӕмӕ регионы экологийӕн стыр зиан кӕй ӕрхӕсдзысты. Уӕдӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн дӕр афтӕ. Сыгъдӕггӕнӕн системӕтӕ заууаты кӕдмӕ уыдзысты, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Адӕймаджы къах ам рагӕй нал уыд, ӕрмӕст ма дзы хӕфсытӕ хъуахъхъытӕ кӕнынц. Кӕд мыййаг цъымара у, зӕгъгӕ, адӕймаг фыццаг фӕджих вӕййы, фӕлӕ нӕ, Беслӕны сыгъдӕггӕнӕнтӕ сты. Ӕрмӕст ма кусгӕ куы кӕниккой. Удгоймаджы номыл дзы ӕрмӕстдӕр хъахъхъӕнӕг. Донхӕрдӕм сбадт кодта сразу главный едӕй насусне. Мы с эхом перерабатывать кодтой. Здесь еще отделяли мусоры какие-то эти вот. Мӕ уый фӕстӕ дарддӕр ед кодтой. Дарддӕр цыди дон. Уым дӕр перерабатывать кодтой. Стӕй уый фӕстӕ хлоримӕ ед кодтой. Змӕстой кӕронӕй уже. Мӕ уӕд уже цыди Теркмӕ. Дон сыгъдӕг кӕнынц ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Кӕддӕр уыцы куыст цуайнаджы фыцӕгау цыдис, хи лаборатори, хи иртӕстытӕ ӕмӕ цӕмӕй ифтонг нӕ уыдысты. Ныр сӕ уындӕй зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Сыгъдӕггӕнӕнтӕ фӕстаг бон бакуыстой, ногтӕ, дам, саразӕм, зӕгъгӕ, уынаффӕ бӕрнон адӕм куы рахастой, уӕд. Афтӕмӕй ногтӕй дӕр 10 азмӕ ницы рауад, зӕрӕдтӕ дӕр сӕ удтӕ систой. Дон сауымбыдӕй Теркмӕ агуылф кӕны, цӕрӕгой дзы цы ис, уый та ма нырдиаг кӕнын хъӕуы ӕрмӕст. В соответствии с гигиеническими требованиями к охране. Сыгъдӕгдзинады домӕнтӕм стӕй зӕххы уӕлцъары ӕмӕ донмӕ цӕстдардмӕ гӕсгӕ цӕугӕдӕттӕм нӕй калӕн, чъизи ӕмӕ низхӕссӕг дӕттӕ. Уыдонӕн сӕ бон у алыхуызон зианхӕссӕг фӕзындтӕм расайын. Нӕй уадзӕн химион буаргъӕдтӕй хъӕстӕ чи у, ахӕм дӕттӕ дӕр. Уыдӕттӕ алфӕмблай ӕрдзыл хӕрзмӕ нӕ ахадынц. Ӕрдзхъахъхъӕныны ӕхсӕнады донуӕттӕм цӕст дарыны тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд къамис. Уыдон куыд раиртӕстой, афтӕмӕй сыгъдӕггӕнӕнтӕ иунӕг ран дӕр республикӕйы нал баззад, кӕнӕ та заууатӕй лӕууынц. Наша задача, конечно, выявить Нӕ хӕс у закъонхалджыты иртасын. Канд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма спъиртуадзӕг, промышленнон ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Уыдон сусӕгӕй сӕ чъизи цыхцырӕгтӕ цӕугӕдӕттӕм саразынц. Уӕлдай цауддӕр ацы хъуыддаг у Дзӕуджыхъӕуы. Цыдӕриддӕр дзы чъизи ӕмбырд кӕны, уыдон уыциу цыдӕй Терчы балӕууынц. Сыгъдӕггӕнӕнтӕн дӕр ӕмбарынӕй тынг бирӕ ӕхца хъӕуы, фӕлӕ ӕрдзӕн дӕр уӕдӕ йӕ хурхыл хъуамӕ кӕдмӕ хӕцӕм. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн дзуапдӕттӕг министрады уавӕримӕ зонгӕ сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй республикӕйы сыгъдӕггӕнӕнтӕн нал бӕззынц се 60%. Беслӕны чи ис, уыдонмӕ хъӕуы базилын, сӕ техникон ифтонгдзинад сын фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕлӕ та уыцы хца, чи ма дзы ис, уыдоныл суткӕмӕ цӕуы 600 000 кубометры хауӕццӕгтӕ, 400 000 дзы сты Дзӕуджыхъӕуӕй рацӕугӕ. Уыдонӕй уал райдайын хъӕуы. Город Владикавказ сейчас занимается разработкой проекта. Дзӕуджыхъӕу куыдӕй зонын, афтӕмӕй ууыл кусы. Уӕдӕ Ӕрыдоны район дӕр афтӕ. Цӕттӕ кӕнынц проектон гӕххӕттытӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ куы раздӕхӕм, уӕд ма фӕбӕлвырд кӕндзынӕн уый, ӕмӕ поселок Южныйы хуссайраг хайы дӕр уыцы куыст цӕуы. Ома, сыгъдӕггӕнӕн системӕ саразынӕн бындур ӕвӕрынц. Республикӕ ахӕм бӕрнон хӕс йе ккой скӕна, уый йӕ бон нӕу. Хъӕуы сӕ федералон ӕххуыс. Гӕнӕн ис ӕмӕ уый дӕр фидӕн азмӕ схӕццӕ уыдзӕн. Кӕд бантыса, уӕд Цӕгат Ирыстоны проектыл бакусдзысты. Абоны уавӕрӕн дарддӕр быхсӕн нал ис. Хъулаты Юрий, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.